Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meu'ah syedara beuh. Keubeutulan malam nyoe soh lôn peugöt video karena beuklam, reuncana lôn keuneuk peugöt video. Tapi deungon keuadaan hana paih, jadi lôn cancel beuklam, hana lôn peugöt video. Jadi nyang peureulée lôn bahas peukara video nyang ka lheueh lôn peuteubiet sigoe minggu nyang ka u likot. Nyan masalah nyang tayue peutanggong jaweueb keupada teungku-teungku dan ulama beuseureuta para tokoh-tokoh GAM nyang ka lheueh meudampingi Mualem. Jadi Tuan Inoe Hat hana lom soe peutanggong jaweueb. Ka nyoe. Ya, memang ka deuh keunyataan syedara meutuwah, peue nyang ka beulaku di Seuramoe Meukah hana lé soe peuduli. Nyan ka membiarkan, nyan membiarkan keuzaliman, membiarkan peue-peue nyang dipeugöt lé peunguasa. Pokok jih, soe nyang beukuasa, soe nyang raya su nyan keu ureuëng nyan beukuasa di nanggroe Aceh. Nyang ban ka di nanggroe Aceh ka keujadian syedara meutuwah, meumacam-macam akidah ka hanco di Aceh. Meumacam-macam bagoe ka teujadi di Aceh. Meunyoe barokon tadeungoe di Jawa, nyang meunyoe barokon tadeungoe di Medan. Tapi saat nyoe, seulama damé MoU syedara meutuwah leumpah hanco ka Aceh. Nyan ka deuh neukalon keunyataan ka jinoe kan? Kon ka deuh. Ka deuh. Peue nyang gohlom teujadi di Seuramoe Meukah nyan? Ureuëng reuloh seumeujid na. Ureuëng poh katib na. Ureuëng pinah stiker-stiker lambang keuislaman ka na di Aceh. Ureuëng peugah jihad. Nyan nyang peugah jihad piléh Prabowo. Wajéb. Wajéb beujihad piléh Prabowo pih ka na. Nyan lam thon 2020 nyoe, tanggai 15, ka beulaku lom peukara, nyan peukara peumbawa wahyu, peunan aparat. Aparat ka dipeugah peumbawa wahyu. Ya, pakon hana soe tanggapi nyan trang-trangan jeulaih-jeulaih that ka deuh. Pakon hana soe tanggapi, bahkan jinoe peue nyang ka beulaku, na seubahagian teungku, na nyang plueng u Arab, na nyang plueng u Jakarta, na nyang plueng u Malaysia. Namun sama sekali hana daripada saboh video daripada teungku untuk menanggapi lafazan Mualem nyang ka nyata-nyata sesat, hana soe peuduli. Ya, bahkan membiarkan lagée nyan ka. Nan kalon syedara meutuwah kiban ka beulaku di Seuramoe Meukah. Na salah watée lôn kheun. Nyoe meu'ah keupada teungku-teungku nyang ka lheueh meudampingi Mualem. Nyan tulông jak peusyahadat siat balek. Nyan ka dipeugah haba rabu lé binatang nyan, bahkan jangankan si Mualem, ureuëng nyang bela Mualem, lagée si Meuran Pasé mata sarok nyan, pancuri kaméng nyan, nyan pancuri kaméng ngon Apawi. Nyan teuga that dipeurtahankan. Teuga that dipeurtahankan Mualem nyang ka nyata-nyata sesat. Peue dijak peugah deungon alasan? Peue alasan dijak peugah lé si Sonan, lé si Imran Pasé mata sarok pancuri kaméng ngon Apawi? Hôi ka, tigam bangai pancuri kaméng nyan awak dipoh, awak dipoh di Alue Papeuen, di Nisam, thon 2017. Diseurah leumo peuet boh. Tapi leumo nyang na diseurah u Alue Papeuen tok dua boh. Dua boh teuk dicok ngon siraman pom. Nyan, barokon dicue kaméng, dicue kaméng ngon Apawi, sewa Kijang Innova cue kaméng. Nyan bak jalan putôh. Jalan putôh Nisam Binjai, bék salah bak Tuhan. Nyan ngon Apawi. Mungkin seulama nyoe ka dibila awak PA, barokon dicue kaméng nyang keu seulama dipeukong kanot bu, maka dibila asée-asée PA. Nyan hana kata gurauan, hai Meuran mata sarok nyang peukara wahyu, nyang peukara keu aparat peumbawa wahyu, nyan hana kata gurauan, hai binatang. Hana kata seunda bak ata nyan, hai binatang. Hana payah kabila, nyan ka keunyataan. Keunyataan ka seusat panglima kah, hai binatang, hai sarok pancuri kaméng, aneuëk bajeueng. Ié kréh gayo. Göt that teuga memang kapeutheun kanot bu keuh binatang, memang kah asèe deuk. Asèe deuk kah hai binatang, kapeugah keu lôn barangkapeue kapeusuci tuboh keuh siat. Nyang ka lheueh katudoh lôn barangkapeue hai binatang, ha, kapeusuci tuboh keuh siat. Kamat kitab suci Al-Qur'an kapeusuci tuboh deungon tudohan kah ateueh lôn, ha, katulông peusuci tuboh siat. Ilôn kujeuet peusuci tuboh. Kujeuet mat kitab suci Al-Qur'an. Peue nyang kah tudoh nyan mandum kon. Biet-biet kah hai aneuk bajeueng keuloh. Biet-biet kah aneuk bajeueng jinoe ka kajak mita simpati. Ka kajak tueng até aneuk-aneuk dara syuhada. Hah? Ka kajak tueng até mama tuha nyang ka janda. Ka kajak meungon sot awak BRA. Nyan binatang cit awak kah binatang nyan. Saban cit nyan antek Yahudi cit awak kah. Buet-buet tipèe rakyat cit. Jadi nyan nyang ka lheueh kapeukong hai PKI, hai antek Yahudi, kemungkinan kah Imran Pasè watèe masa konflik sang na diok ma keu lé Prabowo. Kemungkinan kah na diok ma, meunyoe kon na diok ma keu lé Prabowo, na diok keuluwarga kah lé Prabowo, maka kah teuga that kapeurtahankan Gerindra, teuga that kapeurtahankan Prabowo. Kemungkinan kah nyan hai antek, ataupun kah kuboh, kuboh iek daripada cuco Belanda. Cuco Belanda ataupun cot Belanda kah hai binatang. Kaselidiki ilèe, keuluwarga keuh ilèe, pane silsilah, pane bijèh keuh. Bèk teuga that kateubar fitnah jinoe ka keunyataan keuh hai binatang laknatillah. Keunyataan nyan panglima kah hai binatang antek Yahudi laknatillah kafé Fir'aun haramjadah. Keunyataan ka seusat. Kayue peuingat siat nyan bak teungku nyang ka lheueh meudampingi Mualem nyang beureugon bi suara keu Mualem, ajak aneuk murit bi suara keu Mualem, nyan yue peutanggong jaweueb siat nyang ka seusat. Hana soe peutanggong jaweueb pih meusidroe nyoe keupada ulama-ulama nyang meudampingi Mualem, bah, bèk salah. Keupada ulama nyang hana teurimong amanah daripada peumeurintah neupeujeuet droe neukeudeh. Keupada alim-alim ulama nyang lôn sayang, nyang lôn gaséh, bèk neupeutoe. Nyoe nyang lôn yue peutanggong jaweueb nibak ulama nyang 26 droe nyang ka lheueh bi sokongan keu peumeurintah maupun keu Irwandi ataupun keu Malik Mahmud maupun keu Muzakir Manaf, nyan peutanggong jaweueb siat buet nyang ka nyata seusat. Nyan, peu kheueh na nabi keu-27? Peu kheueh na nabi keu-27 dari Jawa lom? Sehingga keu aparat nyan awak ba wahyu dipeugah, "Nauzubillah min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn. Pakon ka Seuramoe Meukah nyan, ya Allah, hana soe keundalikan lé agama Allah nyang na bak babah sagai peukong syariat Islam, nyang namun bak até hana." Banmandum lafasan sagai, lafasan sagai Islam, sunnah wal jamaah. Ulama karismatik, anjong-anjong droe, angkée-angkée droe, ngui droe, peugah droe keu ulama, peugah droe keu kiai, peugah droe keu ustaz. Namun di saat na keusesatan, hana soe pih meusidroe nyang cegah syedara meutuwah. Jadi peue nyang ka beulaku jinoe, nyoe kheueh nyoe. Nyoe kheueh nyoe nyang ka beulaku jinoe. Di saat keunong ateueh panglima, hana soe kheun sapeue, hana soe cegah, hana soe larang. Membiarkan lagée nyan. Membiarkan keuzaliman lagée-lagée nyan, maka hanco Seuramoe Meukah. Hanco tanoh aulia. Soe nyang peuhanco tanoh aulia kon buet gob. Nyan kheueh para antek-antek nyang bijéh-bijéh. Seunogroe nyan, nyan kheueh bijéh-bijéh nyan. Kon kaum muslimin dan muslimat nyang jroh, nyang taat keupada Allah. Kon. Nyang peureuté-peureuté nyang kho-kho pajoh proposal dum ban teungku-teungku nyang bi suara keu peumeurintah ka geuteupeue nyan zalem, bahkan geuajak aneuk murit lom, geuajak rakyat lom untuk geuyue piléh nyan bui seugot. Maka hana sadar, maka pakon geubi sabe-sabe bala di Aceh nyan. Karena peumimpin inoe jai that ka jahiliah. Kon peumimpin dalam peunguasa mantong, dalam parlemen peumerintahan mantong kon. Namun jinoe peumimpin lam dayah. Lam dayah jinoe peumimpin inoe lagée buet haram jadah. Ka lé tadeungoe teungku peuncabul aneuk murit. Ka lé tadeungoe macam-macam. Hai teungku meukat ayat dum malée cit ka hana pat lé duek malée. Bagian peubloe nan aneuk yatim, peubloe nan fakir miskin, jak mita meudahoh. Nyang meudahoh nyan nyang mita infak nyan kon deungon kareuna Allah dijok, dibantu syedara meutuwah. Nyan mandum awaknyan dimita nan. Untuk dimita nan nyan geutanyoe jak sumbang, bi infak meulalui bank. Melalui bank inoe, tajeuet publikasi inoe, tajeuet umumkan inoe, tamita seudeukah. Aci neucuba pike siat syedara meutuwah, seudangkan seudeukah nyan di geutanyoe, seudeukah nyan watée tabi ngon jaroe neuen geutanyoe bék teupeue lé jaroe wie. Tapi jinoe teungku mita seudeukah lewat infak, lewat online. Aci neucuba pike siat. Peue na malée lom teungku? Hana malée lé teungku labek nyoe. Maka membiarkan di saat na keuzaliman lagée-lagée nyan, ka peue nyang ka teujadi di Seuramoe Meukah, nauzubillahi min zalik, hana soe lé cegah. Hana soe lé cegah. Peue nyang gohlom teujadi di muka bumoe Aceh nyan? Memang Seuramoe Meukah Aceh, Seuramoe Meukah nyan cit dikeuneuk peuhanco, dikeuneuk peuhabéh. Cit ka lheueh dirancang nyan lé awak partai-partai haram jadah, cit ka lheueh dirancang. Nyan awak nyan komunis bandum mat. Komunis banmandum, banmandum komunis nyan. Adak peugah droe mujahidin nyan FPI nyang pane komunis cit nyan. Nyang meupaké marga Soeharto ngon marga Soekarno idéh di Jakarta. Nyan nyang meupaké dua boh marga. Nyang pungo apa Aceh. Nyan, pihak Soekarno na awak Banser dibila PKI, nyan pihak Soeharto na FPI dibila Prabowo. Maka ikot serta apa Aceh. Óh tapeugah bangai, óh tapeugah pane na, peue ka kapeugah ma keuh. Hana geurestui lé ulama Aceh nyan FPI nyan awai. Hana geurestui, cuma watée geuduek Teungku Hasanon sibagoe keutua peunan MPU, Nyan keu masa nyan, nyan Abu Mudi Mesra keu ureuëng ka lheueh geumat kipék bajée lé Abon Seulimeum cit tanyong bak droe geuhnyoe. Hana geubi teurimong peue nyang geupeugah lé Abon Seulimeum watée droe geuh almarhum, memang beutôi nyoe. Hana geurestui nyan FPI nyan, peue FPI nyan, FPI nyan saboh masa dipeuhanco. Diba sagai nan Islam, tapi kon deungon kareuna Allah. Dipeubuet Islam awaknyan. Adak mita sumbangan, adak tulông Palestin, peue tulông mai. Peue tulông? Mita sumbangan nyang lagée FPI jinoe, nyang mita sumbangan jak lhôh aneuk yatim, jak lhôh fakir miskin rata-rata gampông. Meusapat péng, mita nan sagai nyan. Nyan hak peumeurintah. Péng dana otsus ho kai ba. Bék jak mita nan. Peureuté-peureuté asée dum asée meudampingi Mualem jai that ka. Meunan cit ulama, ulama kong that ka. Ulama ka lheueh geurestui. Geubi pilehan keu awaknyan. Nyang inoe peue teurasa. Jadi keupada ulama, nyoe uroe nyoe hana lôn teumeunak memang baroesa lam minggu baroesa. Na lôn peugah lôn keuneuk teumeunak. Tapi sayang watée lôn pike. Sayang teuh watée tateunak ureuëng-ureuëng ka tuha. Sayang teuh, kon hana sayang teuh keu ulama, sayang teuh, tapi buet geuh ka zalem geuh that-that. Kiban hana sayang lé keu ulama teuh keu gurée teuh, tapi buet geuh ka meujahiliah geuh that-that. Nyoe lagée nyoe peue nyang ka meunimpa watée di nanggroe Aceh. Soe na peuduli? Soe na peuduli? Na sidroe teungku nyang peuduli, na sidroe teungku nyang cegah. Na sidroe teungku nyang peuteubiet video bahwa nyan salah. Geutanyoe hana pat tapeugét senda gurauan bagian-bagian nyan, peukara wahyu nyan. Nyan wahyu nyan cit ata geuseurahkan lé Allah keu rasul. Jadi peue tajak bangga-banggakan, peue tajak peugah kata keu aparat pembawa wahyu. Nyang satu pembawa wahyu, nyang satu pembawa risalah. Peue bala ka nyan, nauzubillah min zalik. Peue bala ka nyan? Peu kheueh na nabi deh di Jawa? Hah? Peue na nabi 27 lam Jawa? Nyang ka lheueh na nabi 26, Gus Dur awai. Kemungkinan nyoe thon 2020 nyoe mungken na nabi barô di Jawa ideh, maka ka dipeugah lé si Breok PKI laknatillah nyan kafé Fir'aun bajeueng nyan. Ka dipeugah keu aparat pembawa wahyu. Pakon hana soe cegah meusidroe. Jadi keupada syedara lôn, masyarakat lôn nyang lôn gaséh, nyang lôn sayang, meunyoe hana geubeudôh ulama lagée-lagée nyan, ya, nyan ka neuteupeue salah, sesat perbuatan peue nyang ka dilafazkan lé si Muzakir Manaf, nyan salah, sesat. Neubeudôh, bangkét, syedara meutuwah. Hana peue yo tegakkan. Tegakkan kalimah Allah. Hanco that ka Aceh nyan, syedara meutuwah. Gadôh hafai-hafai syariat Islam. Inoe nyang peugét syariat Islam, maken awaknyan nyang phon peubuet-buet salah. Maken awaknyan nyang rogol. Nyang rogol cabul-cabul aneuk santri dum. Peue tapeugah teuma? Buet ka meuzalimi that-that ka di Aceh, buet peumimpin jai that-that ka meuzalimi ateueh bansa Aceh. Meunan cit keu peukara Aceh meurdehka. Pakon hana geurestui lé Allah Aceh meurdehka? Kareuna ureuëng Aceh hana lom saboh até, ureuëng Aceh peureulée droe keulompok, peureulée droe duek keuraja. Nyan nyang ka lheueh neupiléh keuraja, hai teungku-teungku nyang na dalam partai PA. Nyan peue ka neurasa 15 thon? Ayah, 15 thon ka keunong tipée buet awak partai KPA nyan, buet partai PA nyan. Barô jinoe ureuëng droeneueh seubahagian nyang ka sadar, meunyoe barokon saboh meja neujieb kupi. Nyan ubena pang-pang lima rata wilayah rata sagoe, nyan jinoe ka sadar. Ka 15 thon ka peue han sadar, teuma bupane ék geutheun lom dipasoe ié lam punggong, watée pasoe ié lam punggong na sôk babah teubiet keudeh. Nyan, nyoe barokon saboh kupi. Tajieb saboh meja, tajieb kupi nyang ngon panglima. Na jieb ié, jieb kupi ngon Breyok, na jieb ié ngon Malik Mahmud. Teupakatan meunyoe barokon. Tapi jinoe, ka geupeudeuh dali lé Allah. Nyan awak dalam partai PA sendiri pun, awaknyan ka keunong konflik cit. Nyan awaknyan konflik, nyan konflik dalam kantô ngon awaknyan cit. Ka geuteupeue droe geuh ka sadar, ka sadar bansa Aceh lôn. Jadi, lôn himbaukan sigoe teuk keupada syedara lôn, nyoe kali nyoe ceurita, apapun ceurita si Malik Mahmud, laknatillah kafé meujakrong paléh nyan ilée nyang wajéb tapinah di muka bumoe Aceh nyan. Kareuna anték kafé paléh nyan, ya, hanjeuet na lé di muka bumoe Aceh nyan. Memang jih beutôi-beutôi peungkhianat. Beutôi-beutôi kafé laknatillah bijéh PKI nyan. Ureuëng poh pahlawan-pahlawan Aceh, ureuëng poh teungku-teungku syuhada nyang ka syuhada di Aceh. Nyan anték nyan. Si Muzakir Manaf. Jai that nyang ka wajéb tapinah di muka bumoe Aceh nyan. Jai that syedara meutuwah. Jai that-that. Muzakir Manaf, Karya Zaman, Zaini Abdullah, nyan Sini. Nyan Sini, nyan ka jeuet tapinah, ka jeuet tapinah. Nek tu, ka jeuet tapinah keudeh peunyakét-peunyakét nyan na. Hanjeuet na lé di muka bumoe Aceh nyan. Meunan cit si Cagé. Nyang ka jeuet tapinah cit nyan, nyan asée lieh punggong si sonan si Muzakir Manaf cit nyan, asée lieh punggong tapak si Malik Mahmud cit. Ateueh nama anték-anték lagée dalam nyan meusaboh hanjeuet tapakék. Meusaboh hanjeuet tapakék syedara meutuwah. Nyang peureuté geuleugong-geuleugong nyan mandum tapinah. Tapi nyang payah, nyang wajéb that-that tapinah ilée si Muzakir Manaf. Muzakir Manaf, Malik Maut, nyan wajéb tapinah di muka bumoe Aceh nyan. Ka deuh keunyataan awak peuseusat bansa, ureuëng peuhanco akidah keuislaman di nanggroe Aceh. Alah, hai syedara meutuwah, watée tapeugah na. Peue ka jeuet meunyoe meunan syedara beuh, teurimong gaséh. Memang hana lôn teumeunak uroe nyoe. Seudeh watée lôn teumeunak, sayang teuh cit. Ureuëng-ureuëng ka tuha. Ka tuha-tuha geudum. Tapi mantong, mantong, mantong cit geuikot. Mantong geulét-lét keu takhta. Man watée tapeugah, salah ateueh. Peue ka jeuet meunyoe meunan, teurimong gaséh syedara lôn. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.